Akuna kuepissamilut nikisiuan menshish uetsitsipalminat tsi-otinakanimun nikisiuan tsi-nipalitakan ute pissamit, shekum pakiwan Saint-Onge nashakatukun, Helum Nashitaupinukalks nusha. Kuni te tahatsisan te itlutakuekanimekuat le vice-chef au secteur territoire et ressources. Ute utat tataminashitan nikisiuan tatatsihukut te tsissanipum tsesitakanun, mista masetitsihukut tsesitan, masetaminashitan kepikin masetipiham nikisiuan ne uawitan ne nuttam ne le dossier mikuasak ne witan nuttam tsikuan tsi-wikashitikan ne tsi-nipal-uawitakan, tsi-tapukut ihi-nashitatsihinakanut kepikin nikisiuan uham ayatat teutuenitsen yetsit ihi-nashitatsihut ne lu uawitalat ne lu nentasinan nishakatit. Ek nitelitetan mashitiapatin tsi-wi-nipalitanimun nikisiuan me tsi-otinikasinuen tapukut ihi-nashitatsis. Menshish kahkal effalume ne akun penipal ne manituhis nikihikatua niamehuilan nantam ne le COVID-19. Alamalu itlu tsi-mamulakanitau pekuit nite nikisiuan niamiteka-mamuitinanut sipa tanipum uemut tsi-nipal-uawitanan Assemblée Générale sipa tanipum kasinun ne mamu sipa itapananipum tsi-uawitamak ne netsisiun nikisiuan. Ek menshish mashitialamat utan tsi-nitshikatsinanut te pekuit uiesh kuenanipum pekan, tsikatukun pekan tsi-otinakanimun, tsikatukun pekan tsi-nipalitakan imun me tsi-nitawamanitau, effa tsi-nitawamanitau itlut Facebook uawitanipum, les réseaux sociaux, YouTube uawitanipum, kasinun tsikuan tsekuatsipalanun tsi-malasitet utan ne imun tsi-tapukut ihi-nashitatsihinakanut. Uesh pissamilut teu, le conseil teu etukut utan mamu tsi-ihi-nakutan imun, mamu etukut tsi-ihi-kapunanut tsi-wi-malipalitan ne sasitsiun ute eflihk ute mikuat pissamit mak netsitsiun penipal ute sasinat. Ute utat minashitan ume name emuan nipalitanipum ne communiqué nishakatit mahnikan te Facebook utan nipalitanipum tsi-witamuakanitau itlut tan effal ne. Kuni uatsikanakutan uhukat tsikuan tsi-wi-nashitatsihinakanut nikisiuan me ne le communiqué ana-ka-nipalitan ute utat minashitan me name emuan. Nanipum ne le communiqué teuti itlut ka-tsi-imiatau ne lu Hydro-Québec wila uetsat mehekut ka-tsi-kuatsipaliat tsi-wi-nitshuatau. Tsi-utan kuakuesamatau wila ehuapatat ne otsisiulu penipalatat ute mikuat pissamit. Ne pissamit esiuian name nitasinan uawiten name nuttam name effatahkamakat utan ne sasinu. Apum ukute ne pissamit ne uawitaman ne nitasinan esiuian. Kasinun ne nutsimiusi, nitusi, tsitselenanu il nahush lu ahupiksit teu tshisen luhish tsikanahanut nikisiuan ualakanitau nitehen me lu sasine les familles utan nuttamtsen. Putsisiuanut uham pek ne lu mukuenitapelitam ne lu ehinakut ne nitusi. Nuttam ne lu pissamilut tapelitam ne lu nitusi ne uawitan te ne nitasinan. Ek le conseil uiapatak ne lu etutalat ne otsisiulun tsi-uetsat ua-nitawamat Hydro-Québec, kuakuetasat nilan Hydro-Québec sa takulinipum nilan patama tsi-kuakuesamiat ueh nilan nanitsamalakunan itlut. Nilan ute tahakapunan tsi-tsafuatasat pissamilu. Puihinun tsi-patama nitshuekatnitsen, papekuenitsen, ka-nituelimakuikut tsi-nitshikakuikut. Ihinakuen tsi-wi-ihipamutek ne ihipamutanut tsemalakan itlutakuekan akuni représenter tutuat nikisiuan akuni penipalitauat pissamilut imulu. Tatapun ute utat matsetua uawitanipum tsi-utan mamu-kapunanut ne pissamilut mamu esiuanut mani itlutakuekan. Nitshi akute teh nitelitenan me kahkal utan tsi-tsikanakutan ne tu tsi-malakaputan ne netsitsiun tsi-tapukut ihi-kapunanut uham mista matsetuit ihipalu imun mikuat, matsetuit ihulipalu takuen nanukatan it ihi-nashitatami tsikualu, uemutui nanukatan tsika teuen it tsi-ihi-nashitatk tsikualu mak ne tsi-witamut ne uen tepatsamashitut tsikualu kema uawitamek ne nitusi kema kasinun tsikuan tetsitsiun penipal. Kuen siuatan sa nipalitatau imun. Uemut hahapatan akute teh menshish kahkal tsi-wi-nipalitehk imun tsi-wi-tsikanakutekut nikisiuan ne nuttam ne etukut tsi-ihi-kapuihk. Etukut tsi-witsamutemitihik, etukut tsi-ihi-asinetitihik pissamilut mak itlutakuekan. Uham hahi utisiu pissamilu pu nitawamat itlutakuekan. Ke nipa mashitapatien esiuian pu tapuet ne lu itak tsi-mashtakatilan itak pissamilu nipa mashitapatien uesh nuapatien ke nitatatsi ute pissamit. Tatapun ute effa pissamit ke nilitean euapataman utan effal. Nitshi ume nitelitenan ume menshish kahkal ume itlutakuekan nuttam papekuetshiat nitapuetatsihinakan utan etelitamat sa pekutatau malu imun. Aka mahikatatau, aka nipalitatau alamahun te takuen tsi-wi-mamu tsesitakan, mamu tsi-ihutsikapunanut. Mamunan tsi uan tsi-tsi-fuatinanu, mamunan tsi uan tsi-iko-tsi-palitanu tsi tsi-ikakutesh. Ke uaimuataku mamu tsi tsi-wi-pumutesh nitisiwatan ute michshuan. Ke kone utsellikan tsi-illu-takuekan, pateme tsi me imitaku teme neke-itakuian illu-takuekan tsa maci tsi-kampalitan imu. Tsi-uitamua pesamilut, tekuat mamu tsi-itisanut. Akute nitellinan tsi-ishetuka tsi-esitanut. Ke kone uet utaman me tsi-imun. Ke me tsi-hu me tsi-hu me nipallu netisiun. Ke me pekan me minat manastan tsa tsakatiwa tsi-imitau me ilu niam me imitaku illut. Tekatsiset territoire ressource tsi uet nati-imulu tsi wi tsi-ikanakutat ke wilu tan tsi-ikaput me ilu tsi illu-takuekan le conseil de Pessamit. Ke pekan tshellu pekan tsi-kantauamanu tsi tsi-ikanakutan. Tan ihnakunu pet utat e-itsitapitan me dossier. Uha mitisiwanan ninan tsa ne le droit collectif esanut. Mamu ne ilu kisnu pesamilut utisiwa. Namiu ne ilu muk peki illu tepelitak ne usilu. Ke ma namiu muk pekste ilu illu tepelitak ne usilu. Mamunan tapelitamun netakuan. Ehe, ihnakun ne mikuat ne le conseil tsi-atapitak tsi ualu niam ute Pessamit, akulu ne ilu emutat. Muk akune tsi-emalakuat pesamilut tsi tsi-fuatamuat ute imulu. Ke pekan tsi tsi-hu-tsi-kaputauat ute imulu na te pekan tshe-utsamat ese. Te ute illu taiatat, kaitelitat tsa me ilu ualakantau te dossier. Te wilu aitelitat, nilan nitapelitina. Akune etaku tsi tsi-ikanakutan tsi-isanu tsa namiu muk peki nitepelitak ne dossier ilu, kisnu pesamilu takualu tapelitamun. Atshu ka-mahnatuan uen te ne nitasinan ne ikate te ka-tekualakuen te kehikuafulatat wi-ikanash uehkat. Takualu pekan utapelitamun. Ke ne tsi-usallu, usnitshu ke ma muk ehnuasuen ka-wi-itit nutsamat, uaimuti tsi-itiu, muk ihnakunum te uehkat nanun tsa stamuailitamun natam, takunum natam nikanipalitan imu stamuailitamun. E-kokuesaman ne, ne kaihantu te wi metaun uhakikan te kaihantu tsa, bon, akune kokuesaman imu tsi-itan tsa, nakanasitan te nihiminasitan, nakanatsuisan te, ma tsi uan stelle, ke natam itakum tsa e-stamuailitaman imu nehkat, natam e-militihnanu tsi uan, e-tamhatihnanu tsi uan isuan stamuailitamun, ma natam stani uaimuti tsi-kitan. Uha tsi kone katsuin tsi-kitan ke tsi-kanasantun te nitisit. Namiu na nil nitasi, nil nitatan te, uesh, akute natam nitatan, akute natam nitutan, muk ehnuas te uen pesamilu tsi-kitiu, mamu statananu, nutam itshiak pesamilut. Akune nitelitinan tsi-ishetuka tsi tsi-ikanakuat, tsi tsi-uitamuakantau illu tsa, kisnu pesamilu takualu te utapelitamun ne dossier, kisnu ne nitasinan ne ikatet. Atshu ka-wilakan te usnitshu me ilu nishkakal takualu te ke wil tekualat tsi tsi-stamuailitakan ilu utapelitamun. Kisnu pesamilu. Niam kaitatakuat tsi collectif inu, mamu ne pesamit ne ilu tapelitam kisnu. Uet takuat ne minat le droit individuel ikatet. Akune nanakuat ne uen miuet ke niteliten ne etaku tsi tsi-ikanakuat. Niam ne uen ka-nipatasit, ka-nipiat mush. Tan te ne uatat illu tsi-fuataku, garantie atutaku la loi constitutionnelle ikatiu ne de 82, un droit ancestral ikatiu. Un droit ancestral uenelitaman tsa, uha mitsil illu, ben, mahuen ne tsi tsi-nipatasan. Muk wi-natsitein te uen utisit, ke ma wi-natsitein te uen ka-utataun. Uesh utataun ilu, utapelitak ne utataun ilu ka-natsitat te uesh. Wi-natsitein te e-stamuailitamat tsi-kanatsukuesamu, tsi tsi-iten nihiminasitan ke ma pekaminasitan tsi ma itelitaman. Akune nanakuat ne etaku tsi tsi-ikanakutan, ne le droit individuel uha pekan ne ilu uetsat uen kastuku, ihnakulat tsi nipatasit niam muh metaun nipiu, nute tshe-manakuen nipiu, mahnatuanu te dossier, nute mikat te ese mahnatuanu, uawiastan mahnatuanu mu nute nipatasiu. Tsi-katsi-fuataku nu pekan uesh un droit ancestral individuel inu. Muk ne uawitamuk ne tsi-anu me nishkakal tsa, ne nitasinan kisnu, pempal te tisiun, natam le conseil natapistanu, ek le conseil tekualat tsi tsi-tutak me ilu nitshish ke natam tsa tulim tsi-tutak tsa, tsi tsi-natapistuat utatlim, tsi tsi-itat tsa, muk me hempal. Akute uesitanut me nitshish e-hutselitanut te illu-takuekan e-ulipalimun, etaku tsi tsi-wi tsi-ikanakutan. Akute niteh me nishkakal nisuantak me, ke matsetu tsi-kapetenau isuanut, nihuit ne, les entités isuanut, nihun tsi uentsen tsi-petenau me la Première Nation, mak le Conseil de la Première Nation. La loi sur les Indiens ne mutemukut, bon, la bande ikatiu ne Première Nation, tsi tsi-ikatenanu tsi, en bande, ça fait très colonialiste, isuan kauksis ne ilu utimun kapistat, kauksi ihu imun, kauksi ihu neltsi ne phi ne takuan, muk enuikan nutam tsi pesamilut, la Première Nation e-huilantau, niaku etat le Conseil. La Première Nation tsamaliu son conseil tsi tsi-mutal utimun. Ke kone etaku tsi tsi-ikanakutan. Muk nilan nitelitinan me nishkakal tsa, Kaji tsi-amalakanu ni itlu takuekan, melu tsi-amalakuat utatlimu izatlimu sa. Ihnau-alu pi-natam tsi-tsi wi-natapistuat melu pesaminu. Tsi-tsi kukuesamat. Taitelamuk mu. Muem tui-la apu natam tsi-kutakuat. Pek mu ka tsi-akuan tsi-aitelan. Tsi-katewe natam it tsi-aitelatak wi-ilipihi. Muem tui nihnaku nanakuni, mashsue nitei nakuni ihnakuat. It ihnasatam pek, it itelatam pek, tsi-ihnakuni. Mu natam ni la majorité ni, ehulipali mu nakuni tsi-ataku tsi-mutewasanu. Patemi nitasiuan nanu na ka manu tihnanu temaste. Pekatshem nitahamalumin, pates nitahamalumin ihnatu tihim, apu tati pekuen itlu takuekan itat nutam kaji, pekatshem nitahamalumin, pek nitahamalu kaji, manu tihal itat. Muk, tsi ka tsi-amalanitaku tsi luet lem ka kastat. Ihnakuni, la démocratie ihnatu, ihnau tsi-istamuelan ki pekan. Uetnakani mu, taku tsi-nuikan, tsi-en ka itelat mamu tsi-istatanut. Kente lenan me tsi-shakalu me, Uetsisapal tsi-natapistatat sa. Aku tsi-kataku tsi-ihnakutan tsi-tsi-kanakutan, teistatanut. Tsi-tsi ka ulipal, hahakat uta nimun ham, taku nanakutan palu imun pu tapu tei-nistatatinanut. Eme tsi-shana me, kulipal me le communiqué sa, isiuanun sa, Hydro-Québec kakapatama, nilan natapistuanan tatlimnan, nilan kukuesamanan, tante tsi-istiat, wilo nakamilakunan, tsi-hekapuyat me nilan, itlu takuekan, tsi-tsi wi-nipalitiat imun, mamu ihnakuat, e pekutan imun. Tsi-tsi luminat hu tsi-kapunanut. Pulto e ukayelamatih, pulto nte e tsi-tsi-katih ni, ka tapu tei-nistatatiat sa, utneto imun, utneto stapunu, tsi-tsi tapu tei-istiat ni me, teshka tei-tsi-tapatan uesh, tsi-kamilanut, e tsi-tsi-ustuasimnut melu, tapeltamulu ni, ulelamak mikuat. Kente lenan me tsi-shaku te, tekash tsi wi, nutam ni, e tsi-kanakutan me, e pakuelamak utan, tapu tsi wi-tsanut. Kuni, ihnakuat ni nitasinan ni katit. Keme isiuan me mikuat tsi-akuan sa, apu isiuan kisnu tsi-akuan nastop te, apu isiuan lunin malon timun makatakue, uem tsi tsi-katiut pse ka tsi-tapuitatiat ni, ehulipalitiam me tsi-imun. Muk pu tsi-akuan, tsi-nitopukun tsi-mikun ke, muhen tsi-hekukuesamukun tsi-akuan. Teute pe territoire ressource ke wilon te, ke hinastopatat ni usilu. Teute comité inuitun tshelu te put ni umichuan. E wauitat ta ke heliunanu te, kense tsi-tsi-kanakulu ke wilo utimunun te petutat, ta ke ihnakuat ni, e tapapi ni kisnu ni imun e wauitan ni, nitasinan. Kisnu te len, taku tsi-tsi wi mamu tsanut te njish, uetnakan me imun, tsi wi-nipalitakan. Tsi-tsi-kanakutan utan, lu tsi-tsi hu tsi-kapuyak wauitamak tsi-akuan. Aka tatapan te imnanut tsi-akuan, aka tatapan kapunanut. Pekutan imun. Hu tsi-elan ni wai-nikananut sa, luminat tsi-kuchinanu. Kenji hu me, ume wai-istatanut me, ume wauitaman me njish ni, ni laling mikuasak ni. Kute tekuat nte len tsi-tsi wi-tsi-kanakutan. Ke tsi wi utnamak ni imun, emlot utan tsi-tsi malinikantek minat mamu e wauitan, pesamiu, nuta kisnu pesamiulut. Uesh niam ke tataku tsi pu muk peke ma, kuatlu tapeltat ni usilu ni wauitatat ni nitasinan. Nutam mamu stapelinau, nutam takulu tapeltamun, usnichu kisnu kues. Achu ka mahnatuan te siukalu, takulu ke wilu tapeltamun, akun te len taku tsi-tsi-kanakutan. Keme tsi-shakuni ihnakuat tsi. Ume tsi-tsi-tishtianu me uitamatakuat, nime ka minat taku itatakuat sa tsi-katiutu te minat te capsule tsi-nipalianto. Nime tutan ke itatakuat tu kata ka tsi-sapalian sa, oham pu tsi-tutan assemblée générale, pu tsi-ihnakutan ni, tsi-pam le lakunum tsi-ihnakuat tsi-interactif inut. Mukwil eh minat tsi-katiutu te capsule, ke pekan minat nakatuto me tishtanum me nutam tsi-nchukanaun tsi-wenjen. Tsi-tsi-kanakutian minat tsi-akuan tsi-tutamak. Teute wenjen tsi-kukuesamato tsi-kualu, niam me nyin me etasamstatakuat me njish, wa-tsi-kanakutian me isiuan. Tsi-katiut ke takatu wenjen tsi-kukuesamato tsi-kualu. Kene pekan nakatutenan tsi-kukuesamuyat, tante tsi-utsi-nitopukuyat ni, tsi-tsi-kukuesamuyat tsi-akuan, niam tatuen wa-kukuesamat tsi-kualu. Muk ihnau tsi-tsi-kanakutak, niam taku kute tekash me njish kakalu, e taku tsi utnamak imun, mamu tsi wi-tsatsem te pesamiulut. Tsi-tsi ka tatapan ni hitasapatek ni me, e wauitan ni me, tsi-hikana me, ntusi kisnu, nitasinan ni katit. Okune nikanatak ikua peka tu me njish ka wi etasamstatakuat, mia ke itatakuat, e tsi-katiut nuisawakan tsi-natakapustakuikuat me, tsi-tapasamstakuikuat, ta ihnau nim te wikat, ma me njish kakal ta ihnut. Ke maske pekan te maste nakukuesamo, tsi-tsi wi-tsi-kanakutan te wil te, ka westan te tsi-tsi-tapatakan, tsi-tsi-kanakuat. Tsi-tsi utan tapu tasnititihuk ni me, ni tsi-unu atutamuk, tsi-tsi malapaltek, uelak, e taku tsi-tsi wi malakapuyik kisnu ichik. Okune ikua peka ta tsi-masnakamatnu, kisnu ichik, ka utname utan tapinu me, tsi-nitatuyak me, etasamstatakuat, ke pekan itlu takuekan utimun, e mutaku uesh, akute uitatiam me ke ni huchun te, taku tsi-natapistatakuat me njish, tsi-tsi kukuesamatakuat sa, te itelmik tsi-lo. Mak tsi-milkuik tsi-lo imunu te, Niigane ji-tapitan tsi-wi-tshikanakutesh ne tseikapuish. Akone, tsi-mish-snakamit nua tsi-ma-huktapuip sa-maljiikawik snuitshik. Niu-atipshish.